Nilai jihad. Nyoe dalam HP nyoe, nyoe mandua boh HP dan HP-HP tanyoe nyang laén, na aneuk mata ureuëng, na gamba ulée ureuëng inan. 200 neuk. Tatamong tanyoe sidroe kana 201, itamong ureuëng laén sidroe kana 202. Bak soe taneuk peuleumah? Nyang peureulée taneuk peuleumah bak ureuëng nyang hana sayang keu agama. Lé awak peugét HP nyoe, jih kon reuncana jak peugét HP nyoe keu buet geutanyoe lagée malam nyoe keu. Sering takalon keujadian konten dalam HP adalah konten nyang tidak bermanfaat. Meunan-meunan juga roi. Beurita hana meutateupeue-teupeue tan keuroi, ipeuleumah galak-galak jih keuroi. Óh watée na acara peungajian beuet lagée malam nyoe meuseunoi gampông nyoe. Nyoe padum reutôh boh HP, padum ribée boh HP inoe gampông nyoe. Paleng kureueng beuet i gampông droe teuh tadukung Tuhan. Ngon HP nyoe. Oh na beuet i gampông laén singoh, tanyoe hase tajak. Tapeudeb HP, talhôh. Oi tanyoe ka tajak droe teuh. Meunyoe na HP, tapeuduek ju HP saboh sagoe, asai ka deuh keunan alhamdulillah. Abéh paket takheun meu-10 ribée, 20 ribée. Hana rugoe teuteunggu. Tanyoe ka tapaket, paket geutanyoe nyan harta nyang geujok lé Allah untuk tabela agama Allah. Lé kafé nyang hana sayang keu Islam, nyang ipeugét ata nyoe untuk ilawan Islam, jih menjadi penasaran. Watée ureuëng nonton acara pengajian, acara agama, acara seulaweuet dan lain sebagainya atas nama acara kebaikan, meuribée ureuëng nonton, kafé nyang na blah déh laôt meunan takheun ngat mangat tapeugah, meurasa gundah hai. Putra gundah hai, mantong ramé that umat Nabi Muhammad ureuëng Islam lam donya nyoe geunonton buet keubaikan. Nyang keujeuet, seuréng teungoh taseumeubeuet bak TikTok, leuen TikTok geutanyoe, leuen keudroe. Nyan iblok akun teuh. Pakon, hana seunang jih keubuet lagée-lagée nyoe. Hana galak jih. Jadi paleng tidak geutanyoe ka hadir ka jeuet. Lheueh talhôh lé geutanyoe, hana ureuëng nonton. Hana inonton uroe nyoe, inonton singoh. Hana ureuëng nyang malam nyoe, nyang malam singoh. Yang jelas, kita telah menggunakan titipan Allah bak buet nyang neugalak lé Allah. Ilôn, hana lôn jak peugah ngon ureuëng droe meunyo tapakat meuleu-leu habéh paket, leu habéh paket lôn. Meunyo tapakat meuleu-leu habéh pulsa, leu habéh pulsa lôn. Tapi hantom pernah lôn jak bloe pulsa bak droe. Meunyo teukeudi lôn jak u gampông nyoe, lôn jak lhôh nyoe beuet nyoe gampông droe, hana lôn peugah bak panitia. Ha, neuboh paket lôn ngat kuseumeubeuet bak HP malam hana. Nyoe kon kupeugah nyoe untuk kupancing-pancing kon. Dan bék na boh paket lam HP lôn han lôt lé. Han lôt ka ulak paket dalam. Lheueh soe-soe lheueh boh keudroe na. Artinya, mari geutanyoe tadukung nyang nan keubeunaran. Paleng tidak, geutanyoe ka tahadir untuk tapeukeujot musoh nyang hana galak keu Islam, roh tanyoe dalam kawan. Watée meutamah aneuk mata geutanyoe inan sidroe treuk, lé ureuëng nyang hana galak, nyang ineuk peumaté beuet, beurangkapat beuet, nyang reuncana ineuk peumaté, nyang ineuk lawan agama, meuri hana nyaman udeb, ka jeuet. Ka roh geutanyoe, ureuëng tamah susah keu ureuëng nyang hana galak agama Allah beumeugah di ateueh rhueng dunia nyoe.